madamata sa buntag nga malinawon. Presko nga hangin ang musugat sa pagbangon. Bisag unsay mga suga makanhala. Sige padayon ay sige o kaguol. Dapat ka nga malipayon bay tukurang kaugmaon ay sige glubog diha. Katong mga nagmalampuson kay planado tug tapa. Way ayo nga magama sa tawo nga sigig tanga. Pildig di ka marama kay matawag ka nga banga. Positibong enerhiya ang dapigi dili tong mga negatibo nga mga komentos. Mga way na da sige lang bangon bay padayon og ay lagpadala. Di taga kalisod kung di ni mo na makayag dala. Kay champion na kadaan matud pa ni Sedi. Kaugalingon ni mo bay maura nay sa ligi. Sa higayong gaino sara kauray na aperme. Ikaw ang kahoy nga tanom nga puhon mahimong haligi. Kay na kay rason diri bayog na ara kay hinungdan wa kagiutong sa inahan para lang nga matumban ang pagkatawo og kinabuhing hinulman. Di ni masayang tanan kay naaratay padulngan. Kalmado dapat perme pero padayon sa tikang puhon memorya na lang ni og di na mabalikan karon ng mga agian puhon mahimo ng kaagi mintras gaginhawa kay nay pag-asa sige kugi di na makuha sa dali kung perme kagad dali. Tanang diskartiha ay lang sa ginadili. Pamilya ang huna-huna agka og mauni mo bay unsaon na lang na sila gwa nakadiha sa abay. Duhara imong pilian rehas ba o kamatayon nganong kailangan mo pilig pwede ra magdi buhaton di ba kay di sayon sa muta kung magsigig kag reklamo ay sigig ang pura og liho ka nag-itrabaho unsaon ang porma kong way makuot sa pitaka mata sa realidad ayaw sigig salig sa mama kay di sa tanan nga panahon kina sila sa kilid buhat og mga maayo kung gusto ka magpabilib kay kinabuhi mawala perong ka maayo mabili nayog ka butas material butang og daghang mga stopping di gihapon madala kung asa puhon mahimutang kay usang ka matuuran di ni atong kalibutan pero champion na kadaan matud pa ni Sedi. Kaugalingon ni mo bay maura nay sa ligi. Sa higayong gaino sara kauray na aperme. Ikaw ang kahoy nga tanom nga puhon mahimong haligi kay na kay rason diri bayog na ara kay hinungdan wa kagiutong sa inahan para lang nga matumban ang pagkatawo og kinabuhing hinulman. Di ni masayang tanan kay naaratay padulngan. Kalmado dapat perme pero padayon sa tikang puhon memorya na lang ni og di na mabalikan karon ng mga agian puhon mahimo ng kaagi mintras kaginhawa kay nay pag-asa sige kugi padi.
show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not